Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, ib zaug no wb yuav mus tsev na, mas wb yuav rov coj nej mus saib lub pob zeb dua ib zaug mas wb yuav mus tsev na. Ib zaug no mas yuav mus tsev tiag tiag li lawm. Yog leej twg xav tuaj saib no mas tuaj hais kuv, kuv mam coj los yeej tau ib yam li. Ntsia na, ib zaug no wb yuav mus tsev lawm, tav su dua lawm, ib zaug no tshaib tshaib plab thiab. Yuav tau ib pib xij haus no, haus tas tsam tsam plab thiab. Yuav mus tsev tiag tiag li lawm, kho siab khuav tej roj roob hauv pes no. Niam me noog pub daum dab laug quaj kho siab khuav xwb na. Poj niam wb yuav tau mus tsev lawm na. Yuav coj nej rov qab mus saib txog lub qe zeb os dua ib zaug na. Lub qe zeb nyob pem no na. Yuav coj nej mus saib txog lub qe zeb ib zaug nyob ntawm no na. Mas yuav mus tsev tiag tiag, lawv muab rab pas no nyom nyom thiab kuv nyuam qhuav muab rab pas nyom nyom, rab pas has yuav dam thiab. Muaj ib co kwv tij Hmoob lawv kuj tuaj mus txhim txhim peb lub pob zeb ntawm no thiab. Xyov nws poob nws qhov twg los na, xyov nws li lawv hais poob saum ntuj los los xyov yog qhov twg na. Ntsia na, pob zeb no zoo nkauj kawg thiab, tab sis tsis muaj ib lub yuav thoob no, lub no haj yam zoo nkauj thiab, kheej lus toom cuag nkaus lub pob na. Nws xyov nws poob saum no los los yog poob qhov twg no na. Pob zeb kuj ntau kawg tab sis thab muaj ib lub thoob li lub no thiab tiag. Zaum no ces wb yuav mus tsev na, yuav coj nej mus saib meej meej thiab ze ze lub pob zeb no na. Lub no lub zoo no xwb na, daj thiab me ntsis dub, muab khob khob zoo nkaus haj cas nrov nreeb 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 thiab na. Koj ntsia kuv yuav rov khob ib zaug rau nej ntsia na. Nrov nreeb nreeb twg hlau na, pob zeb, tim pob zeb mas txawv heev na. Tib lub kheej los toom li no xwb na. Coj nej tuaj saib lwm zaug hais tias nej leej twg xav tuaj saib no mas kuv mam coj nej tuaj saib kiag los kuv yeej tau na. Tej tus txiv ntxawm hais tias ntshe yog pov haum lawm, yog nyiaj yog kub lawm yuav tuaj thiaj coj mus no na. Ntsia na, zaum no wb yuav tau mus tsev na. Yog thaum twg nej xav tuaj saib no mas tuaj kuv mam coj na. Ntawm no mas nyob qhov chaw nraim nraim thiab, yog leej twg tsis tau paub mas yeej tsis pom tuaj na. Zaum no wb mus tsev na. Thaj chaw no na, pob zeb ntau li ntau, zoo nkauj kawg. Yuav tsuj ib zaug nej rov qab tuaj saib ib zaug na. Wb saib zaum no xwb na, ntshe yuav xyov thaum twg mam tau tuaj saib na. Lawv hais tias hauv xav, hauv peb lub xav hais tias yog tias ntev mus ntshe lawv tuaj muab xov sub no na, kuv tsis tau paub meej. Thiab hais tias muaj ib lub maiv xub twb tuaj kaus tsis tau na, sis kuj tsis paub meej thiab yom, tab sis kuv twb tuaj diaj ua kawg tsis tau thiab. Zaum no yuav mus tsev tiag tiag li na. Nej xav saib no kuv mam rov qab tuaj coj nej tuaj saib lwm zaug los yeej tau na. Yuav mus tsev tiag tiag li. Kho siab zim xwb na. Puag tam no tej toj roob hauv pes no zoo nyob tiag tiag. Peb tej teb chaws kuj tsis zoo nyob li no thiab na. Yuav mus lawm na. Txoj kev no na, muaj ib txoj kev mus no, zaum no wb yuav mus txoj no na. Muaj pob zeb kawg, ntshai ntog kawg thiab. Ub, zaum no yuav mus lawm tiag tiag. Poj niam twb laj laj tos, poj niam ua ntej lawm na. Yuav mus lawm tiag tiag. Yuav mus mas kho siab zim xwb, tuaj tuaj roj tsheb tag kiag, tab sis tuaj saib tib pliag khuam li 30 nas this xwb.